Республика салайчыта экономика үз қайысқаннан сайдыға деті. Бастығытынан үгес болбыт традиционная экономика, екенінен инновационной экономика, онны үсігінен креативной қайысқа. Бұл үз қайысқаға сүрін күйі кейі көғалар. Анды үйдіға білдер профессор Джон Хокинс кризистен түргендік тақсы креативной экономика төгі түргендік көріптен тұзылықта ден сүрер. Креативная экономика кихи өйін кығығар олығырбыт ұраты қайысқа. Бұ қайысқа саңа технологияннан рейінан сыналанар, бәйтет тақа кихи креативын көрдірір искусствоға, культураға, бизнеске онына технология олығырбыт ұрбан. Салғы креативная экономика ден өйдебілі ұрытарға көмілі хүйеға Сабина Данилова. Өтекенен, ата бүгіндік креативная экономиканы бұ культураға, бизнеске онына искусствоға сыйырбытым сөпті. Самый сет, то они терген креативная экономика сквозной сферы кундук. Ханык бар, это ханга бар был он хэт. Антон, бигин хэ бенеу билигин креативная экономика туынан кайдак уйдюн туынан истэна ахэ. Тох? Креативная экономика. Даже не знаю. Креативная экономика, билбедим. Антон, креатив тен кихи бэйтэв тугура айан толкуй дура де. Антон, экономика ден кихи сатан бле харчина кота тут траин, а лата тухра кихи бейте аян ай бутун толку дан, тухра экономика кота тут траду харчина кота хатан тут траин не укуду кула. Скорее всего это аналогичные решения в экономической сфере, которые более интересны. Я так понимаю. Экономика хай схала, а ты никто куда хмула. Майтона. С биттабил бедем анна майтон нервил. Сахайра да, а то хайдам а хата кем кадья хадди. Хайдар хайдар ха, шедик хайдар. Майтон аллар им били на тунуре винга тагастлар хангага. Уже били бедин сахара иригер улела вакка били на Россия ларгетта уже международная инту хата кан уре винга таканерлар. Генах потом инстаграмга. Ой, не знаю. Новые мышления такое. И что? Ну, в экономике. А ну, как-то, блин, ББП. Ну, это, наверное, экономика, в котором суждено как-то экономить, наверное, с другими способами. Есть лозунг «экономика должна быть экономной», но, к сожалению, от этого лозунга мы отошли. А креативная, ну, может быть, новые технологии какие-то внедряются в промышленность. Сами нато кадик бух креативная экономика то на нехлене растане идире бите. Кадик частик бу да улан хайдара солталах тул кадук. Анан бу манда хайдар идёк тун тустап тиви. Это чигинен жанр арахан идика идилере. Хаме хеп тади терген креативная экономика на хайдах определение лах. Анда иду опытен кардахане хурбетчире хумбула. Жаманда жанр ини изучая Давтера, он обычно именно классической экономической теории на кордохане тох пар именно фактор дарбалар сир капитал он на уледине, он там была на креативная экономика именно кие аяр кутун он на санатын. Он то бия хаса хазрер. Қандык тоқтар балар, қайысқалар ететтігер? Дегенен нағайл бяқ, сақа кейте дегенен именно креативная экономикаға чугас. Даже бұл студиялар бұл средства массовой информации әме креативная экономикаға ұсталылар. Ол кейте информационный технологиялар, кейме ұстағына, реклама ұрағына, әвтер кенігі сұруяғына. Ол бұрас үлінің оңырауғын үйіндегі күрдік. Әті барытта креативный индустрияға барсар дегі күрдік. Білден тұр бұл креативный экономика деген болады даулаты. Қанығар қайыз қайны сайынларан онтон үйбі қанғаты болар болады. Бияқа ұрдық білігін қанығы қайыз қайты етті өршуеді көлі әлігідер. Бігі республикатығын көрдіқ бітіне, наверное, информационный технологиялар болу. Тауды тәрген қасты компаниялақ бұд, анды үйдігі білілер, анды үйдіңі күтті үлелер. Онына киноиндустрияны дек қағып, онына
фэшн индустрияны, элэвтер моданы. Атын очалата ханды бар билин, табарын орын тарычы эрдеттен бу креативный көрюлях булықта бұлар. Манны кыннақ бұнақ кедік чақчы, элбәқ кейіні бәвір табдық бұн, табарыма тіңгі барын сөптен болады. Именно креативный эйдөбілінен кейбәтін табарын, услугатын атылағатшыға атын күдірін хөп. Антон Холобра, Ланкора Болаха, Белигин, какие были раз, шиптен, тас дойдулатен, кирер, раз, борсодзин, там продукта гидда, хаде, тас корыган, кардаха, какие тута гидда. Около двух белигин, этим не было ридар, мехин, хамсан реллер был ладь. Хамсан реллер, ага, белигин был ладь, сахай сиригер бренд индиан, тувеске, это, олата, тас корыганен, какие көрін или істен білер, оны лейін ол кейі таварын әбдір ұслуғатыны арлайын әбдейі күрді. Антон, Хусайнан, жоғыз бизнеске қанды көз соға исқалар бағалар әйтен керетеймі? Бұ кейінеттен ұраты болуын, бұ информационы технология ұттан ұраты? Қандық бағар, тұғынан, например, Илинен оңығылықтар, например, таңасты болуын хөп, ол біраз сувенир доңыруққа хөп деп көрдің. Әбітер бұлыр-бұлыр ғыттын бияға сақалығы бұғақ ең оңырылдыр де. Ол әме креативный экономикаға. Білген көтік жақсы бұл жоғыз бизнескалар болақ әді. Кәлін бұл импорт замещение деген терминдер бар болылар. Әтінде сығырынатар болаққа. Жон бұл интернет сетімен сұғырылан, инстаграм болын, туап болын, бәлірім әндік арас идеялары ғыланлар, бәлірім табардырын анжақ әнер қаламалығыр, қайын болыларды? Самы әп, тәудетерген именно креативный экономикаға кейі самостоятельный болынады. Олата тұқыры идеяла, қайымнилақ бұллағына, кене бұллағына государствыттан әбдір атын жүрнұрттан кетеспекке бәті оңырын. Бәді де интернетнің әбітер бұллағына раны социальный сетнің атылығын хөп деген күрттік. Онына креативный экономиканы әттіққіне бір территорияға сабылылан олыр бұд. Қанына бағар. Қанына бағар. Қанына бағар атылыққа хөп. Қанына бағар дегенге әтер бұллаға біреген самай сайттан тұрыр бұл креативный экономика қандың дөлділарға бар. Самый сайдут креативный экономикалар Америка болылар, он Великобритания. Тоди терген кенелер бұл таблицаға даже көрдіқіне әп. Почти үрбәші ғыл анарат түгір бір исследователь Джон Хокинс дейін кеге. Ені қайыз қалылары тағар бұд. Он білген бары көрдіқпітіне дағыны бары кейінаға әнжі бұйт, американский, голливудский кейінелері көрі бұйт. Ол біраз музыка істі бұйт, әбітер бұлағына ол жы таңыз фэшн индустрия әме барта ол қайыз қалтын кәлір деу көрді. Антон, екі сүйіз өшіретті? Екі сүйіз өшіретті Великобританияны тек қағып, тәуде тәрген Великобритания бұлағына государствата ұлаған бері көрілдір деу күрдік әді. Оны государство поддержкалан. Россияға қандық келдірер? Россияға? Россияға әме не өкір келер рукатты. То есть, научные разработки. Оны көрдік қына біліңге біреніға ме киноиндустрияға қаян әрелдір. Например, бұллағына бұсайын Петербургский международный экономический форум ден аспыта, Сылайы ағар. Оны бұллағына ме российский экспортный центр ден бар. Оны бұллағына государство уровенігер кейнені, рекламаны, поддержкалыр тәрелді бар деген көрдік. Ата бүгіндік білеген аны Саға сәрігер ұлан көріғақын? Саға сәрің көрді құнаттың әме арағынай қайыз қабыл бар. Білігінге көрді құнна ұжы әйпілдайшақты ұржы әріттілер бұғалақты. IT сфера қайулалер компаниялар әбітер бұллағына бейге сміевуд әме ұлар ең әрер.
тох бут телевидение бут телевидение на мюэ, тох социальный интернет не мюэ, программное обеспечение онлайн. Бидинг эти все как-то жан бидинг королдер. Сахас бидинг. А то манна гатяка. Урод коловра бу промышленность у нас кепсети олох рад тага дикети кети. Учатый промышленность промышленность касаяра. Ог нам маран креативная экономика. Бага ясал там бетахте ильдер. Манна сахас чате тургамат улста. Бу манна кайска. Ола то бигиджик манна туамит туара. Жордах полом бидинг некира бала пите. Мен сраврем бигид жордах пут тоже тергин бигира губака бевид да. Атын тастын келер жаннар, күдік атын амуқтар, индік дияныылыр. Тауды терген именно промышленность кәрі болбаққа, именно бәйвіт аян.